di channel Valen Rossi. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen di kolom komentar. Dan selamat menyaksikan. Mak, sakik, Mak. Pulang ka WC tu lah, tapancar tu. Ayah rayuan tu anak tu. Mau be? Anak-anak kau, eh? Kopi tu kau buek endenyo, nak dia kena kulik ego. Tu anak tu rusak. Lah laloknyo. Ado nan kau parintah. Anak-anak kau. Mak, nan sakik. Sampai. Dek, jan model urang tagak tu, sakik ati jan memang. Baik mun tu urang pacaci yang nya. Oh, minum, Bang. Raso urang ka. Minum. Oh, jangan, jangan. Oh, minum, Bang. Raso urang ka. Oh, minum, Bang. Raso urang ka. Oi, mana? Oi, iyo, gua lah. Oi, mana? Alah, muko nan lomaknyo buek-buek ni kopi, Mak. Yo, ado lah duduak siko ko ah. Yang penting lah anak tu coliak anak. Deh, deh. Kau ka manangih tu, nak? Tabe, nangih nyo. Kontek ko nak rayan-rayan liko dah, baa lah ku ngubek nak, oh, wah. Baolah ka dukun. Dukun nyo. Ado ka dukun tu, ndak tahu. Ndak bisa ka rumah sakik tu, ndak ado pitih serap lai. Ndak. Pitih abih sadonyo. Deh. Ah, ko, ni pindah situ tu. Situ. Itu lah kayak batang pisang ah. Takut beli apa? Itu kancang. Ayo. Inyo nak egang lu, Den. Mak. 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 Ado mimpi buruak dek, Mak. Itulah, sabalum lalok tu dek urang baco doa. Ngeri ah mimpi den lai. Mimpi nenek talokong. Nah, suruah urang baco doa, kalau lalok ndak ado. Aduh. Aduh. Lolok lah, Liak, lolok lah, Liak. Ni ado nah. Lolok ang ni deh. Tu lah, ah, jangan mimpi lah rumah. Ni, ni ado lah nasi lolok dia. Nanti nak lolok anu nanti. Ya lah, lucu ni nama ada apa lah. Nanti siap. tu. Halo. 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 Sia? Ah, iyolah. Sia tu? Halo? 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 Ah, bunyi nelpon dek. Sia nelpon, Tek? Lo, eh, lupo, eh. Alah. Lo? Lo? Ah, kacau. Kok ada?